آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فقال الإمام المؤلف الحبيب عبد الله بن علي الحداد رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأنواره وأسراره في الدين والدنيا والآخرة، آمين. فصل. قال: فصل. ينبغي للمريد أن يكون أبعد الناس عن المعاصي والمحظورات، وأحفظهم للفرائض والمأمورات، وأحرصهم على القربات، وأسرعهم إلى الخيرات. فإن المريد لم يتميز عن غيره من الناس إلا بالإقبال على الله وعلى طاعته، والتفرغ عن كل ما يشغله عن عبادته. Parjhughâ ka'dinto murid, èngghi, orèng sè akarep akhèrat, sè semangat selalu dâ' ka kamoljâ'ân bân pakartèn kènè akhèrat, semangat selalu dâ' ka Allah. أن يكون, ponapa arbâ dâpa' sèra murid, أبعد الناس, panèka palèng jhâuna manossa, عن المعاصي, dâri maksiat, والمحظورات, bân pan-bârâmpan sè èharamaghi, kalakowan-kalakowan sè ècegghâ sareng syariat. Al-hazr ma'na cegghâ. Dhâddhi, jhughân kodhuna orèng sè dâlem tèngkana bisa èpangghi bahwa orèng ghellâ' lakon lako akhèrat. Kan ètemmo orèng. Bâdâ orèng dâri pangkat bân jabâdhâ nyarè dhunnya. Bâdâ orèng dâri pangkat bân jabâdhâ èpangghi lakar tojjhun odi' neng dhunnya. Nyarè sowarghâ bân nyarè akhèrat. Enga', enga', enga' orèng ahli ibadah. Bân enga' jhughân santrè, ulama. Sè seharusnya lebbi makadâ' akhèrat. Karena tojjhun akhèrat, bârâng-bârâng sè masulit neng akhèrat harusnya èjhâuwin sejjhek molaè neng dhunnya. Ini cuma ngambuwâghin pola èsapora bi' Allah, pola èsapora bi' Allah. Karena setengah dari penyakit sètan, lakaran maghâmbhârraghi dâ' ka manossa bahwa manossa ghellâ' bhâkal èsapora bi' Pangèran. Èngghi bi' ulama èkoca' dâri dhep-mandhebbhâ semangat. Orèng ètemmo dâri pangarep bân dâri ngen-angenna. Semangat tèngghi, napa bhunten. Sè èkoca' semangat tèngghi, semangat sè lakar ghellâ', semangat para anbiya, semangat para auliya, semangat para ulama, semangat orèng-orèng soleh. Dhâddhi, lo' ambu neng bâbâ, neng tana, tapè entar ka attas. Entar ka attas dâ' alam malaèkat. Dâ' ka, èngghi, dâ' ka, bânnè ambu neng dhunnya polè jhughân, tapè pèkkèr menuju dâ' ka akhèrat. Ghi' dâ' mon matè, ghi' dâ' mon jhâghân di kobhur, ghi' dâ' mon kiamat, dâ' mon ghi' sè dâ' bâdâ neng tètè bân samacem. Berarti orèng himmana, himmana tèngghi. Himmana, nah, setiap orèng èokor kalabân semangat. Règhâna manossa tergantung bur-lebur. Karena bur-lebur ghellâ', tergantung, règhâna manossa tergantung semangat, ya. Semangat ètemmo dâri bur-lebur. Dhâddhi orèng mon lebur ka musik, ya jiyâ la règhâ. Enga' apa musik mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya jiyâ règhâna orèng sè serrèng asik musik. Orèng mon lebur ka bal, ya jiyâ règhâna bal. Enga' apa bal kadudukan dalam syariat, dalam agama. Mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa bagus, apa fadilat, apa kekurangan, apa keentengan, apa bahkan maksiat. Orèng sè lebur, ya jiyâ la. Jadi jhughân èpangghi lagi. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "An-nas ma'adin," manossa padâ bi' tana. Bâdâ sè aghilirra emmas tana. Bâdâ sè aghilirra bessè. Bâdâ sè aghilirra bujâ, kasèyacèng. Manossa akhlak bâteng padâ bi', "An-nasu ma'adin." Manossa padâ bi' bârâng-bârâng bhendheman neng tana. Mon èangkès, pas ècètak, bisa baru èpangghi lagi règhâna neng pasar sana marè ècètak. Koro'an bârâng koro'an bhendheman bâdâ sè bâto. Tambang. Bâdâ batu bara. Bâdâ sè èssè cellot è bâbâ. Bâdâ sè èssè bujâ. Bâdâ sè èssè bâlirâng. Manossa padâ bi' tana, tergantung èssèna tana è bâbâ. Bâdâ sè emmas. Mon teppa' ka sè emmas. Ghi mon èangkès ka attas kabbhi rang-bhârâng è bâbâna bhumè ghellâ'. Pa' ècètak, baru èpangghi lagi mon neng pasar. Palèng larang emmas. Para anbiya, para ulama, para auliya sè semangat dâ' akhèrat, jhâ' sakèng èghâbây, jhâ' sakèng èbhândhingngaghi bi' bhârâng dhem-bhendheman, tambang, barang tambang, padâ bi' emmas. Kan emmas sajân èobbhâr, sajân ghântheng. Sajân èobbhâr, sajân. Sè maksod. Dhâddhi manossa tergantung règhâna, harga dirina manossa tergantung semangat. Semangat èpangghi lebur-lebur. Bur-lebur ètemmo dâri bhârâng sè palèng bânnya' èlakonè bân arè bân malem. Bân arè bân malem bânnya'an kalakowan maksiat, berarti semangat maksiat. Nah, mangkana parjhughâ, mon orèng sè andi' semangat tèngghi, maka kodhu jhâu dâri bhârâng-bhârâng semangat tèngghi, ko sè lakar ghellâ' semangat selalu dâ' akhèrat. Kodhu selalu ngalakonè bhârâng-bhârâng sè dhâddhi marwah neng akhèrat paghi. Dhâddhi pèkkèr dhibi' sè ghi' odi'. Karna Umar adhâbuwâ, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Rèken dhibi' ghâllu sabellunna èrèkennaghi malaèkat lagi. Karna bân kabbhi bhâkal èrèken bi' malaèkat. Malaèkat tokang tèmbhâng amal neng akhèrat. Malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril tokang tèmbhâng, malaèkat Mikail saksèna. Tèmbhângan kanan kiri, bhâghus jhubâ'. Sabellun èrèken malaèkat Jibril, rèken dhibi' kaadâ'. Satèya engko' satèya. Lako saarè satèya kemma bânnya' bhâghus bân ibadah, bân maksiat. Kemma bânnya' maksiat bân en-maènan. Bân sè kalakowan tadâ' parlona. Rèken, bisa rèken dhibi' kakè sè tao dâ' bhâdhân masing-masing. Dihisab bân arè. Iyâ, sè maksod. Karna bhârâng sè lakar ghellâ' lo' lebur, atabâ èkatako', atabâ èkatodus, atabâ èkakabâtèrèn, èpangghi neng akhèrat, jhâ' lako. Ra-kèra maksiat mon èlakonè satèya, paètemmo paghi' neng akhèr kèyamat. Iyâ, momaghi malaèkat Jibril, "Arè lebbi bânnya' kakacèr tèmbhâng amal." Todus apa enjâ'? Mon todus, satèya jhâ' lakonè. Apa bhârâng sè èkaterro paghi' bhâkal paddhâng neng tèmbhângan akhèrat? Lakonè satèya. Ma' jhâ' sangka. Jadi, mon sè lebur paghi' paddhâng neng akhèrat, tantona ibadah, amal, wirid, dzikir, lakonè satèya. Arè sè maksod. "Wahfadhahum lil fara'id wal ma'murat," bân palèng ajâgâna manossa dâ' pan-bârâmpan fardhu wal ma'murat, bân pan-bârâmpan parènta. Sènga' bhâjâng bhârâng wajib, bhâjâng lèma' bâkto, pasa bulân Ramadan, zakat èkaandi' orèng sè soghi, hajji èkaandi' orèng sè mampu. Rukun-rukun pang-pang Islam. Pertama, sè kodhu ngalakonè santrè. Orèng-orèng ahli ibadah, orèng-orèng sè selalu semangat dâ' akhèrat. Karna lo' bisa bâng dâpa' dâ' pangkat èkalèbârin Allah, ajurus ka sowarghâ, ajurus dâ' ghânjhârân, ajurus ghâmpang dâ' ka pangkat-pangkat tèngghi, salama bâng ènthèng dâ' fardhu. Makè la bânnya' kalakowan sonnat. Bân bi' sètan ètipu, la. Abu Alawi Al-Haddad neng dâlem kitab sè laèn èsebbhuttaghi, tamaso' tipona sètan dâ' ka manossa èpalebur lako sonnat, èpakaloppaè sè wajib. Bânnya' kadhâng santrè sè lebur dâ' kalakowan wirid, dzikir, bhâjâng-bhâjâng malem sonnat. Fardhuna lo' èjâgâ. Bhârâng haram maksiat lo' èjâgâ. Dhâddhi parcoma, misalnya. Kèng ghâmbhâr lesso malolo kalakowan sonnat. Kan Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem sèttong hadis qudsi, "Lo' aghâbây kaparan dâ' sèngko' al-mutaqarribun bimithli ma aftaradtu alaihim." Palèng rajâna ghânjhârân fardhu. Dhâddhi ghânjhârân bhâjâng sobbhu du raka'at. Bi' bhâjâng duha du raka'at, tangè. Rajâna ghânjhârân bhâjâng sobbhu. Lo' nyapo', lo' polo tèkel kalè. Bhâjâng malem du raka'at, bi' bhâjâng dhuhur pa' raka'at sèyang-sèyang. Bhâjâng malem sè apolowan raka'at sè lakonè tangè, rajâna bhâjâng dhuhur sè pa' raka'at. Lo' nyapo' akar tingkat, polowan tingkat è attas lagi. Dhâddhi fardhu pertama. Mon lo' bisa dâpa' dâ' pangkat sè èkalèbâri Allah, èkabellas Allah, èrahmati Allah, mon salama bâng ghi' ènthèng dâ' sala sèttong fardhu, pan-bârâmpan fardhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu neng hadis qudsi, "Ma taqarraba ilayya al-mutaqarribun bimithli ma aftaradtuhu alaihim." Palèng èkalèbâra sèngko' ibadah sè èwâjibhaghi dâ' tang makhluk, dâ' manossa, dâ' tang kabulâ, arèya kalakowan sè èfardhuwaghi bi' sèngko'. Allah adâ' negosiasi mon masalah fardhu. Mon sonnat bân ibadah bân kabhâghusân sè laèn fardhu mungkin ghi' bisa èrembhâghi Pangèran. Èsapora bi' Allah. Tapè mon fardhu, èngghi. Fardhu ra'sul mal, bhândhâ. Dhâddhi bâng lo' bisa andi' dhâghângan laris paghi' neng akhèrat. Laris kalabân sowarghâ, kalabân pangkat tèngghi, kecuali bâng neggu' bhândhâ ghâllu. Kodhu nyambi bhândhâ matè. Bhândhâna patè fardhu. Jhâ' pot-rèpot bi' bhâdhân, mon bhândhân rowa polè. Aghun rogi, bhâdhânna bânnya' topan, bhândhânna èlang. Aghun bi' Pangèran lo' ètarèma. Engko' lo' mènta bhâdhâ, dhâbuna Pangèran. Jhâ' berri' bhâdhâ ka sèngko', sasalama bâ'na ghi' lo' bisa majâr bhândhâ ka sèngko'. Bhândhânna bâjâr ghâllu. Adâ' bi' orèng sè, ulama èberri' bhândhingan, andi' otang dâ' orèng, arè berri' bân arè, otang lo' èbâjâr. Aghun lo' lebur. Ènta ko' ètagi otang èberri'in sadhâka bân arè. Engko' andi' otang ko' 1 juta. Lo' èbâjâr 1 juta, èbâjâr bi' engko' 1.000 bân arè. 10.000 bân arè. Berri' 15.000 bân arè. Aghun pegghel kan. Lo' amoljâ'aghi, bahkan nyogo'. Kèng malè 1 juta lo' ètagi. Padâ orèng lo' abhâjâng fardhu, tapè abhâjâng sonnat bânnya', padâ bi' nyogo' ka Pangèran. Engko' lo' narèma kasogong kakè bhâjâng sonnat duha bân samajâ salama fardhu lo' ètekkanè. Lil faraid wal ma'murat. Dhâddhi teknik èssèna aghâma. Dhâddhi aghâmana sampèyan lo' samporna kecuali duwâ' kènto èlaksana'aghi stabil. Ad-dinu syatran, dhâbuna Imam Ghazali. Aghâma èssèna duwâ' sè poko'. Alakonè bhârâng fardhu, bân tinggal bhârâng haram. Mon duwâ' kènto sukses èlakonè, sonnat lo' patè. Usaha nya'-bânnya' sonnat. Mon sè duwâ' kènto èpastabil, èpamaksimal. Oke. Fardhu, bhârâng haram tinggal kabbhi, fardhu èlakonè sepo mampuna. Bhârâng haram kodhu tinggal kabbhi. Bhârâng haram kodhu. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, oke, bhârâng sè ècegghâ bi' sèngko', fatruku, so tinggal kabbhi. Bhârâng sè èparènta bi' sèngko', fa'tu mastata'tum. Tekkanè kalabân sellar-kellar. Oh, bhâjâng fardhu kellar neng du raka'at sè nettek polana sakè', du raka'at. Du raka'at nettek, du raka'at toju'. Sepo mampuna, oh, bhâjâng fardhu lo' bisa kalabân aèng, kalabân wudu, kalabân tayammum. Lo' èpaksa mon fardhu bi' Pangèran. Pokok samampuna. Samampuna, tapè mon bhârâng haram, satengnga èpaksa, ètekkan, ya, kodhu tinggal. Zina, mabuk, kodhu tinggal kabbhi. Duwâ' nèka aghâmana jâgâ, mon jâgâ. Tinggal bhârâng haram, pasangin bhârâng fardhu. Baru afungsi sonnat sè laèn. Duhana fungsi. Mon duwâ' èjâgâ. Mon duwâ' ghi' ènthèng, duhana bisa jadi tolak bi' Pangèran. Kèng tebas-bes. Sè abhâjâng malem bisa ètolak, ya. Sè maca Qur'an bân arè, sè awirid, sè adzikir. Salama duwâ' atinggal larangan bân, mungkin bân alaksana'aghi parènta, lo' èlaksana'aghi. Nèka sè maksod. Sabâ' maksiat dâ'-adâ' kala palèng berrâ'. Bi' iyâ. Dan mon lakar dhâddhi orèng sè terro andi' semangat sowarghâ kodhu jhâu dâri bhârâng haram. Tuh. Fardhu alakon bhâjâng fardhu. Kalakowan fardhu. Ibadah-ibadah fardhu. Dua. Jadi, kenapa bhârâng haram èsebbhut kaadâ'? Karena bhârâng berrâ'. Mon alaksana'aghi parènta, na'-kana' kènè' bisa, kakènè'-kènè'. Bhâjâng lèma bâkto, èdidik bi' pesantren dinna'. Alako kabbhi. Pas bulân Ramadan. Tapè meddem dâri maksiat. Lo' bisa kellar kecuali para aulia, rèng-orèng sè èkalèbâr Allah. Lo' mabuk, lo' ajudi, lo' mabudhu pèssè bân samacem. Lo' bisa kellar kecuali orèng-orèng sè tèngghi pangkat. Mangkana sabâ' kaadâ' bi' kèyaè. Dhâddhi mon bisa, jhâ' lakonè bhârâng haram sè kènè' bân sè rajâ. Polana ghi' lako sampè' tèdung polè. Sampè'. Nomor dua, laksana'aghi bhâjâng fardhu. Mon dua nèka samporna, terros lanjut kaadâ' ka nomor tello', "Wahrashum 'alal qurbat, wa asra'hum ilal khairat." Bân palèng angkarana manossa atas kapara'an-kapara'an. Baru sonnat. Kapara'an sè mapara' dâ' rahmat Allah, kalakowan sonnat, "Wa asra'hum ilal khairat," bân palèng tandhâ manossa ilal khairat, dâ' kabhâghusân-kabhâghusân. Sampèyan laèn jurusan, laèn jalur. Bi' Kanjeng Nabbhi, manossa neng dhunnya odi' padâ bi' orèng neng attas jhâlân. Neng jhâlân anè bârna. Bâdâ orèng ajhâlân andi' tojjhuwân. Tojjhuwân bhâghus, nyarè èngon, entar ka kantor, alako, jhâlân. Bâdâ orèng adâ' tojjhuwânna. Kèng la ajhâlân. Nemmo orèng toju', lo' nemmo orèng molè polè. Nemmo ès ngènom ès, nemmo rojhâk engkan rojhâk. Bâdâ neng dhunnya nganèka orèng. Lo' andi' tojjhuwân odi'. Sanemmona. Apolong pèrèng bhâghus, jhung bhâghusân. Polong pèrèng jhubâ', jhung jhubâ'ân. Nemmo maksiat, lako maksiat. Nemmo ibadah, lako ibadah. Orèng adâ' tojjhuwânna. Saghântong sè tapapak neng jhâlân. Nemmo rèng binè', maèn rèng binè'. Nemmo judi, maèn judi. Nemmo pangajiân, entar ka pangajiân. Bâdâ orèng nganè. Persis padâ bi' orèng ajhâlân. Bâdâ orèng sè ta' ajhâlân tè-ngatè. Odi' neng dhunnya tè-ngatè. Salamet dâ', Pak. Bâdâ orèng sè bhut-kebbhudhân. Lo' mèkkèr kasalameddhâ, kasalameddhân abâng dhibi', apa polè ka abâng dhibi', ka orèng laèn lo' mèkkèr salamet. Adâ' bâdâ odi' neng dhunnya lo' mèkkèr maksiat. Mon bisa bânnè cokop abâng dhibi', orèng polè biyasa maksiat. Kadhi orèng ngebbhut neng tengnga jhâlân. Abâng dhibi' bisa jadi tabrak matè, orèng tabrak matè kèya. Persis padâ bi' jhâlân. Sampèyan kodhu andi' jhâlân jalur laèn, kodhu laèn jalur mon terro salamet dâpa' ka sowarghâ tojjhuwân, jhâlân kodhu laèn bi' sebbhut kebbhudhân, kodhu laèn bi' orèng sè dhân-bâdhân è jhâlân, kodhu jhâlân kalabân carana. Bi' Allah èberri'in cara, carana jhâlân. Temmo jhâ' la-kala orèng ghellâ' terro salamet neng parjhâlânan, kodhu ngangghuy sepèda sè jago, sè bhâghus. Sepèdana èparèksa bân arè, bensinna ètengghu bân arè, èrabâdhin mon rosak ka bengkel. Lo' ngebbhut dhân-bâdhân, bân ngormat dâ' ka orèng sè bâdâ neng attas jhâlân, padâ-padâ orèng ajhâlân kèya kabbhi. Sehingga odi' salamet, èpojhi bi' orèng sè ajhâlân, dâpa' dâ' ka tojjhuwân. Padâ odi'. Maka, "Fa innal murida lam yatamayyaz an ghairihi minan nas illa bil iqbali 'ala Allah wa 'ala ta'atih." Sasongghuna orèng sè akarep ta' kapalaèn dâri laènna murid, minan nas, dâri manossa umum, kecuali kalabân ngaddhep attas Allah, wa 'ala ta'atih, bân attas ta'at dâ' ka Allah. Sampèyan sè ètemmo jhâ' la-kala orèng semangat sowarghâ, semangat akhèrat, ètemmona dâri samangkèn. Bisa jhelling dâri atoran, lo' bhâghus akhlak, bhâghus tèngkana, bhâghus bhâjângnga, bhâghus dâ' tatangghâ, ètemmo jhâ' orèng la-kala ikhlas terro salamet neng akhèrat. Mon orèng mon dhân-bâdhân, mungkin salama odi' neng dhunnya, la ètemmo jhâ' la-kala lo' merduliyaghi dâ' akhèrat. Nèka sè maksod sampèyan bisa dhâddhi mon santrè palaèn kan iku adhâ' ghuna kèyaè kona. Sènga' dhâddhi santrè palaèn, makè molèyan kakè jhâ' papadâ bi'. Mon kadhâng santrè, kadhâng san molè lebbi jago bi' sè lo' mondhuk. Kan kè molè saarè. Molè saarè. Jhungkangèyan neng dhu-kardhu jhâlân, tar-kitaran santrè. Lebbi jago bi' sè akitaran, na'-kana' sè tar-kitaran bân malem sè lo' mondhuk sakalè. Sè lo' mondhuk sakalè kadhâng todus, tapè santrè mon karè kalowar. Adâ' dus-todus sakalè, sè adâ' iyâ. Arè, "Fa innal murid lam yatamayyaz an ghairi minan nas illa bil iqbal 'ala Allah." Bâ'na temmona jhâ' santrè lagghi' bi' orèng kampong, bi' kalowarghâna, bi' orèng seppowana, bân samacem. Ètemmo dhi bhâjâng lagghi'. Dâ' tang ana', santrè ongghu apa enjâ'? Ètengghu bhâjâng neng romana. Ètengghu wiriddhâ neng romana. Ètengghu akhlakka neng kampong. Mon pagghun paraturan ènna' èghibâ ka romana, orèng arè kana'. En-maènan bân samacem, lagghi' sala alèm. Laèn maènna dâ' remma bhâi, mesti stabil kakè mon la alèm. Pakollè èlmo, pakollè akhlak, pakollè kabhâghusân-kabhâghusân neng santrè ghellâ', mon la tèngghi lagghi' dhâddhi tokoh, dhâddhi muka masyarakat, dâ' remma bhâi, Bang. Èatorèn. Abinè polè saompama atau nyarè pèssè, adhâghâng, mokka' toko, èatorèn, karna bâ'na andi' èlmo lan. Kabbhi tojjhuwân la mesti akhèrat. Mon sè bângki, arè sè maksod. Dhâddhi kodhu laèn, kodhu bhidhâ. Mon neng tahlilan toju', laèn bi' bânnè santrè. Mon anta-bânta bi' orèng neng bârung, èro-soro bi' embung ka bârung, laèn. Mon na'-kana' dhân-bâdhân, sè lo' mondhuk biyasana dhân-bâdhân, co-maroco ka orèng towa, pang-pang kadhâng orèng lo' mondhuk. Ètemmo dhi patoju' kè, santrè bi' bânnè santrè apa lo'? Kayak gitu. Sè mondhuk, sè lo' mondhuk laèn. La pakellar sè akocca'an bi' sasarongan, nyamar santrè. Ghân toju' ghân bhântang laèn. Arè sè maksod, arapa bâ'na mè' èdidik la iyâ neng pesantren? Karena dia, "Fa innal murid lam yatamayyaz an ghairihi minan nas illa bil iqbal 'ala Allah wa 'ala ta'atih." Ta'at, akhlak, adab, tata krama, arè santrè. "Wa tafarruqi an kulli ma yushghiluhu an ibadati," bân makosong sadhâjâna bhârâng sè marèpot bhârâng dâ' ka orèng, an ibadati, dâri ibadah dâ' ka Allah. Sadhâjâna bhârâng sè aganggu dâ' ibadah, buwâng. Masih maksud. "Wal yakun syahihan 'ala anfasihi," Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah ta'ala Abu Yusuf bin Ali Maliki rahimahullah ta'ala, "Wa ja'ala ummati wasatan." Bân adhâddhiyâghin Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ommat dân kaulâ wasatan dâ' ka pertengahan. Artèna ommat sè stabil. Lo' ka kanan, lo' ka kacèr, dâlem syarè'atta, dâlem akhlakka, palèng bhâghussa manossa sè toman odi' neng dhunnya ommat Muhammad. Mon terro contona, carana orèng aibâdâ sè èkalèburi sareng Allah, tèngghu ibâdâna ommat Muhammad. Mon terro tao orèng carana ngakan sè palèng èkalèburi bi' Allah, tèngghu tatakramana ngakana ommat Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala parèng syariat bân paraturan dâ' manossa molaè Nabbhi Adam lambâ' sampè' dâ' kèyamat. Sè palèng bhâghus syariatta Kanjeng Nabbhi. Napa sè èkoca' syariat? Hokom-hokom bân paraturan-paraturan sè èpadâpa' sareng Allah dâ' Kanjeng Nabbhi lèbât Malaèkat Jibril. Alako ibadah, akhlak, ca'-ngoca', ta-bhânta, carana odi', carana ngènom, carana tèdung, kabbhi umum, din, aghâma. Dan palèng bhâghus aghâma, laèn. Sè sèttong aghâma rèya molaè Nabbhi Adam sampè' Kanjeng Nabbhi, sè sèttong tauhid. Ada tauhid kabbhi, la ilaha illallah kabbhi. Adâ' pangèran kecuali Allah. Tapè dâlem hokom syariat bhidhâ. Lambâ' patong lo' èharammaghi neng syariat Nabbhi Sulaiman. Abinè bârâmpa bhâi. Nabbhi Sulaiman andi' 1000 rajhi. Laèn sellèra, aèbuwân rajhi. Neng Nabbhi Isa justru lo' ollè abinè lebbi sèttong. Neng Nabbhi Isa. Dhâddhi, mon syariat bhidhâ. Bâdâ bhâjâng sè neng du raka'at, bâdâ sè pa' raka'at. Bâdâ sè apasa laèn, carana soccè, bâdâ sè laèn. Bâdâ sè cara soccè, lo' soccè, kecuali kalabân ketthok, lambâ'. Carana tobat laèn. Bâdâ carana tobat, bâdâ carana tobat, lambâ' kodhu lo' ngakan tello arè tello malem. Kodhu atahan abâng dhibi' sampè' satengnga bulân bân samacem. Bânnya' ana bârâmma. Bân secara umum peraturan syariat, ommat lambâ' berrâ'. Baru sandhâ padâ zaman Kanjeng Nabbhi, èobâ kabbhi syariat sareng Allah Subhanahu, nya'-bânnya'. Nya'-bânnya' èobâ, èparèng syariat palèng ghâmpang, palèng dhâmmang, tapè palèng rajâ ghânjhârân ajunan-èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sè palèng stabil è dâlem masalah pelaksanaan kalakowan odi' neng dhunnya, aghâma, akhlak, bân samacemma, ommat Muhammad. Wasatan. Tèmon lambâ', conto, sèttong conto, parkara kabin bân lakè binè. Adâ' ommat lambâ' lo' èbâtesè, makè aèbuwân ollè binè. Adâ' pincang lagi. Orèng sè bânnya' pèssè mas kabin bisa binè bânnya', sesuka hati. Tapè orèng soro andi', pincang. Iyâ. Nah, bâdâ sè lakar ghellâ' lo' ollè tong. Pincang jhughân, karna bânnya' orèng binè terlantar. Iyâ, Nabbhi adhâbuwâghi, sajân kèyamat jân bânnya'an rèng binè tèmbhâng rèng lakè'. Sampè' pada akhirnya okoran rèng lakè' sèttong bisa tanggung jawab rèng binè empa'. Bahkan sampè' kèyamat lagi tong rèng lakè' bisa nanggung jawab rèng binè 50. Dhâddhi bânnya' rèng lakè' matè. Akhirnya lagi rèng binè sè bânnya'. Kan Perang Dunia 1, Perang Dunia 2, kan. Berapa puluh tahun lambâ' arang perang dunia. Berapa bân arè kadhâng polowan èbu orèng lakè' matè. Bânnya' randhâ èbu neng Prancis, toman. Kabânnya'an rèng binè, adâ' rèng lakè', karna perang malolo. Tentara NATO, Jerman lambâ' serikat. Berapa atos èbu orèng, satu kali perang matè kabbhi. Akhir Prancis tahun berapa? Memutuskan bahwa ternyata paling bagus syariat Islam. Tong rèng lakè' ngorèngè empa' rèng binè. Tèmbhâng rèng binè ana' zina. Dâ'-ghândhâ'ân dâ' rèng lakè'. San rèng binè bânnya' rèng binè. Binè bânnya' rèng lakè', dhiddhi', pas lo' ngangghuy syariat Islam. Akal kabbhi. Dâ-randhâ jhândhâ sè lakar ghellâ' ka odhi' malarat bisa jadi ajhuwâl abâng. Dâ'-ghândhâ'ân bân seperti ollè pèssè. Tapè syariat Islam dâteng, rèng lakè' tèmbhâng bi' co'-ngèco', bi' rem-ngèrem, bân samacem, enga' dâ'-ghândhâ'ân dâlem bhârâng haram, selingkuh bân samacem. Papadhâng, sè nomer sèttong dhâddhi sadhâka, dâ' sè nomer duwâ', sè nomer duwâ' dhâddhi sadhâka, nomer tello', nomer tello', padâ tao kabbhi empa', èorèngè rèng lakè' sèttong. Syariat Islam, syariat Kanjeng Nabbhi. Ternyata sè palèng wasatan, palèng stabil. Lakar la èparèngè bi' Pangèran sebagai dhu-budhi sè onèng dâri kèyamat, malè samporna. Dhâddhi, mon terro onèng manossa sè palèng bhâghus bân palèng kalèburân bi' Allah cara odhi', tèngghu ommat Muhammad. Engko' ommat Muhammad. "Wa ja'ala ummati humul awwaluna wal akhirun." Nah, dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ommat dân kaulâ, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad. Arè teppa'na pidato Kanjeng Nabi neng Masjidil Aqsa. È bânnya'na para anbiya, para utusan. Adhâddhiyâghin humul awwalun, panèka orèng-orèng sè kaadâ', wal akhirun, bân sè dhi-budhi. Awwalun kamaksodda bânnya' tafsirra, namong satengnga dâri tafsirra, sè dâ'-adâ' maso' sowarghâ paghi'. Akhirun, dhi-budhi. Èngghi, dhi-budhi. Èngghi. Dhi-budhi kalowar neng dhunnya. Sabâ' dhi-budhi. Ommat-ommat sè kaadâ', adâ' kabbhi, baru ommat Muhammad muncul neng akhir zaman satèya. Sabâ' dhi-budhi bi' Allah. Tapè lagghi' neng akhèrat dâ'-adâ'. Neng dhunnya dhi-budhi, neng akhèrat dâ'-adâ' maso' sowarghâ. Neng dhunnya kalowar dhi-budhi. Èngghi. Napa sabâ' dhi-budhi? Malè onèng dâ' ka carana manossa odi' neng sè adâ'ân. Oh, lambâ'. Ternyata Nabi Musa ternyata lo' patè samporna. Èwâjibhâghi dâ' nèko ternyata pagghun berrâ'. Dhâddhi malè nèndhâ dâ' ka kabhâghus ommat sè kaadâ', ghus-bhâghus ètèndhâ bi' ommat Muhammad, bâ'-jhubâ'na lo' ètoro' bi' ommat Muhammad. Sèngghâ ommat Muhammad mon nèndhâ dâ' ka ommat-ommat sè kaadâ', bâ'-jhubâ'na lo' èkala', sè ghus-bhâghus èkala', maka jelas ommat Muhammad dhâddhi palèng bhâghus manossa. Palèng pènterra, palèng tao dâ' ka sejarah. Mangkana paghi' èpanggil bi' Allah ommat Muhammad, saksè dâ' ka ommat-ommat sè lambâ'. Ommat-ommat sè lambâ' protes dâ' Pangèran, "Pangèran, lo' nyapo' adân kaulâ, mè' pas dhâddhi ommat Muhammad." Maka ommat Muhammad ajâwâb kabbhi, "Engko' makè lo' nyapo' bâ'na kabbhi, ommat-ommaddhâ Nabbhi sè malanggar dâ' Nabbhi. Èngghi, engko' tao dâ' ka bâ'na kabbhi karna Allah matoron Al-Qur'an. Al-Qur'an carètana ommat-ommat lambâ'. Carèta'aghin kaum-kaum sè èsèksa bi' Allah, kaum-kaum sè èparèngè rahmat bi' Allah, sè sukses bân sè lo' sukses dâri ommat-ommat sè kaadâ' ècarèta'aghi neng Qur'an. Maka ommat Muhammad mon atoro' Qur'an, maka dhâddhi palèng bhâghus manossa. Al-awwalun wal akhirun. Wa syaraha li sadri, wa wada'a anni wizri, wa rafa'a li dzikri, wa ja'alani fatihan khatima. Bân majembhâr Allah Subhanahu wa Ta'ala li dâ' dân kaulâ sadri, dâ' ka dâdâ dân kaulâ. Adâ' jhung bhâghusân bi' dâdâ bân atèna Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu ka Nabi sèttong hadis, mèlè pan-bârâmpan atè. Maka atèna makhluk èpèlè bi' Allah. Maka èdhâddhiyâghi palèng lebur atèna makhluk ommat, atèna ommat Muhammad. Mon karè lebur, mon karè khoso', mon karè istiqomah, palèng bhâghus atèna ommat Muhammad tèmbhâng atèna ommat-ommat lambâ'. Mangkana Bani Israil bân samacemma kadhâng ghâli, kadhâng nentang, kadhâng ghâli atèna. Tapè ommat Muhammad, èngghi atèna padâ bi' atèna para anbiya, atèna padâ bi' atèna para utusan. Èpèlè dâri atèna ommat Muhammad ghellâ', atèna sahabat Kanjeng Nabi. Sè palèng bhâghus ètèmbhâng sè laèn. Paèpèlè neng sahabat Kanjeng Nabi ghellâ', atèna Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka atèna Kanjeng Nabi makhluk palèng molja. Lebbi molja tèmbhâng Ka'bah. Lebbi molja tèmbhâng Aras. Lebbi molja tèmbhâng langngè' bân malaèkat. Lebbi molja tèmbhâng bhumè bân essèna. Èkasè, "Alam nasyrah laka sadrak." Ètoronè ayat khusus bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, èpajembhâr dâdâna Kanjeng Nabi sehingga narèma dâ' sadhâjâna kabhâghusân. Sadhâjâna ibadah, sadhâjâna kabhâghusân, sadhâjâna khoso' dâ' ka Allah, istiqomah dâ' Allah, èpossè'è sareng èkabuwâ'è. Mon ko' èbângan enjâ'. Sora pasa sengka. Arè sengka berarti kèng nandhâ'aghi jhâ' lakar bâdâ sempit neng atè. Orèng mukmin sè imanna teppa', lo' kèra sengka dâ' ka ibadah dimma bhâi. Ya, "Alam nasyrah laka sadrak." Lo' toman èpatoron dâ' nabbhi-nabbhi sè laèn. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' nanya'aghi, "Ponapa lo' dân kaulâ sè majembhâr dâ' atèna sampèyan, Muhammad?" Sampè' nèka. Nèka syarhus sadr. "Wa wada'a anni wizri," bân nyabâ Allah dâri dân kaulâ wizri dâ' ka. Wizri ma'na dhusa. Tapè kèngèng Kanjeng Nabi lo' andi' dhusa. Kèngèng ijma' Ahli Sunnah wal Jamaah Kanjeng Nabi lo' toman alako maksiat. Jhâ' sampè' bâdâ ngoca' Kanjeng Nabi sebelum omor 40 lo' aghâma Islam. Sènga'. Kanjeng Nabi lakar Islam mulai lambâ', bahkan Islam dâ'-adâ' sebelum bâdâ manossa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangka' Nur Muhammad sebagai nabi bân utusan terakhir. Dhâddhi sè èpaddhâng omor 40 kèng sè paddhâng ka manossa. Kanjeng Nabi sebagai utusan omor 40. Wa illa Kanjeng Nabi utusan sebelum bâdâ langngè' bân bhumè. Islam sebelum bâdâ langngè' bân bhumè. Mukmin sebelum bâdâ langngè' bân bhumè. Kèng coma sebelum omor 40 ghi' lo' èberri' syariat bi' Pangèran. Maka Kanjeng Nabi ngangghuy syariatta nabbhi-nabbhi sè lambâ'. Awirid adzikir ngangghuy syariat Nabi Adam, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, bân samacem. Kèng coma 40 èangka' dhâddhi utusan, kèng coma untuk nerrangngaghi syariat sè èpatoron. Wa illa sebelum, mungkin sebelum Kanjeng Nabi la Islam, la mukmin, bahkan la nabbhi. "Inni indallahi la khatamun nabiyyin, wa Adam mujandalun fi tinatih." Sèngko' demi Allah, dhâbuna Nabi, sampè' asompa. Mongghu ajunan Allah arè dhâddhi dhi-budhina para anbiya. Nabi Adam ghi' enga' na'-ana'na. Nabi Adam ghi' enga' na'-ana'na, ghi' lo' andi' nyabâ. Ghi' adâ' manossa sama sakalè, Kanjeng Nabi la. Karena bâdâ sebagian aliran otabâ orèng sè lakar ghellâ' korang paham dâ' èlmo aghâma pidato. Kanjeng Nabi sebelum omor 40 ghi' lo' andi' syariat. Ghi' sasar, sènga'. "Wajadaka dhallan fahada," dhallan ghi' sè bân mangghi dân kaulâ Muhammad dâ' sampèyan dhallan. Dhalal ma'nana sasar. Fahada, maka dân kaulâ parèng petunjuk. Sènga' bânnè sasar-sasar Kristen. A'udzubillah. A'udzubillah. Kafir atau maksiat. Kanjeng Nabi èjâgâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyemma' dâ' arca bân Malaikat Jibril ngaddhâng. Jamaah-jamaah Muhammad. Lambâ' Kanjeng Nabi ghi' dâ-ngodâ, ghi' na'-kana'. Lo' toman nyèddhing ka arca, lo' toman mabuk, lo' toman ngalakoè bhârâng-bhârâng haram sè bânnya' terjadi neng jahiliyah. Dhâddhi sè maksod wadha'a 'anni wizri, lo' berlaku dhusa dâ' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi èjâgâ sehingga salamet dâri dhusa. Nèka maksod wadha'a 'anni wizri. Bân nyabâ' Allah 'anni, dâ' dân kaulâ, wizri, dâ' dhusa dân kaulâ. Artèna Kanjeng Nabi lo' andi' dhusa. La ècatet adâ' dhusana. Nèka sè maksod wadha'a 'anni wizri. Oke. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Tuh. Sopajâ nyapora Allah dâ' sampèyan Muhammad, dâ' ka dhusa sampèyan sè kaadâ' sè kabudi. Sènga' bi' ulama ètakwil ka Qur'an. Bânnè dhusana Kanjeng Nabi, bânnè sè adhâbuwâghi dhusana ommaddhâ sè èkarowat bi' Kanjeng Nabi. Nèka sè maksod. Dhâddhi rajâna syafaat Kanjeng Nabi sampè' dhusana ommaddhâ bi' Pangèran èjamin, "Kaulâ siap nyapora. Kor sampèyan mènta'aghi sapora untuk ommat." "Yaghfir lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Dhâri bellâssa Kanjeng Nabi sampè' èkoca' dhusana Kanjeng Nabi, padahal bânnè dhusana Kanjeng Nabi, dhusana ommat. Dhâddhi Kanjeng Nabi tanggung jawab paghi' dâ' dhusana ommat. Kor lakar la èako ommat. Kèng sè katako'-tako' lo' èako ommat. Kèng sè maksod ommat Muhammad bânnya'. Kabbhi ommat Muhammad la, kèng. Sè kafir sè ommat Muhammad kabbhi. Sampè' arè kiamat kabbhi ommat Muhammad. Kèng coma ommat Muhammad bâdâ duwâ', bâdâ ommat dakwah, bâdâ ommat ijabah. Bâdâ ommat ajhâghân, tapè lo' ollè maso' rèng kafir. Ommat Muhammad ajhâghân, kèng sebatas dakwah lo'. Bâdâ ommat ijabah, enga' rèng Islam. Èajhâk ajâwâb nèko ommat ijabah. Kanjeng Nabi sè bânnya' syafaat ommat ijabah lagi. Ya, rèng Islam. Ini Kanjeng Nabi. "Wa rafa'a li dzikri," bân ngangka' Allah untuk dân kaulâ, dzikri, dâ' sebbhutan dân kaulâ. Bân Allah ngangka' dâ' kasebbhutan kaulâ. Artèna, lo' èsebbhut dân kaulâ kecuali mesti abhâreng asmana Allah. Bhâjâng, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Adzan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Khotbah, wajib bâdâ alhamdulillahirabbil alamin, bâdâ wajib salawat dâ' Nabi, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Kodhu sebbhut nyamana Muhammad. Setiap bâdâ asmana Allah, umum-umumma, dâri wirid, dzikir, khotbah, pidato, mesti bâdâ asmana Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan orèng maso' dâ' aghâma Islam, lo' ètarèma kecuali nyebbhut syahadat sè partama, "La ilaha illallah," bân syahadat sè nomor duwâ', "Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Lo' ètarèma mungkin coma syahadat "La ilaha illallah" malolo, atau "Muhammad Rasulullah" malolo. Ègabung bi' Allah. Lo' bisa mukmin, lo' bisa dhâddhi Islam, orèng-orèng kafir sè terro maso' Islam, kecuali bâdâ syahadat duwâ'. Oke, neng bhâjâng, neng khotbah, neng adzan, neng pidato, neng tolèsan, neng wiridan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasul," mesti bâdâ Muhammadur Rasulullah. Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, molaè lambâ' sabellum bâdâ langngè' bhumè, la èsebbhut, ètolès neng aras bi' Pangèran, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sabaqat rahmati ghadabi." La ilaha illallah, tadâ' pangèran kecuali Allah, Muhammad Rasulullah, Muhammad utusan Allah. Sabaqat rahmati ghadabi, ghâlluwân tang rahmat dâ' tang duka. Dhâddhi Allah ghâlluwân rahmat, mungkin lakar ghellâ' mangkadâ' duka lobâr. Safir kafir lo' èobu bi' Allah. Tapi Allah mangkadâ' rahmat dâlem abângon langngè' bân bhumè. Bân Kanjeng Nabi Muhammad èsebbhut dâlem pengumuman ka'dinto, Muhammadur Rasulullah. "Wa ja'alani fatihan khatiman." Dhâddhi Allah dhâddhi kaulâ fatihan dâ' sè mokka', khatiman sè notop, mokka' para anbiya. Nabi Adam lo' kèra molja tanpa bâdâ Muhammad. Nabi Nuh lo' kèra molja kalabân tanpa bâdâ Muhammad. Nabi Musa lo' kèra salamet kecuali kalabân tanpa bâdâ Muhammad. Sadhâjâ para anbiya èsambhung dâ' kamoljâ'ân bân kaistimewaanna Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam sè èdukanè atawassul dâ' Allah kalabân pangkaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Nuh sè bisa lepas dâri karam. Nabi Ibrahim sè lepas dâri obhârân Rato Namrud. Nabi Yusuf sè kalowar dâri somor. Nabi Musa sè lepas dâri tabângnga Fir'aun. Sadhâjâ kabbhi para anbiya bânnya' asambhung dâ' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diam-diam, dâlem pan-bârâmpan riwayat hadis carèta'aghi bi' ulama, sadhâjâna atasyafa', nyo'on syafaat, nyo'on pertolongan, bân nyo'on kasalameddhân dâ' ka Allah lèbât Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala Ibrahim alaihissalam, maka dhâbu bhâsana Nabi Ibrahim alaihissalam, san Kanjeng Nabi marè apidato ènga' nèka, "Bihadza fadalakum Muhammad." Kalabân panèka ngalebbi'i dâ' sampèyan kabbhi para utusan, para nabbhi, Muhammad pasèra Muhammad. Nèka pas Nabi Ibrahim, ngghi, sè abâlâ dâ' para anbiya sè laèn. Kalabân pidato rèya bisa èpangghi jhâ' palèng moljâna engko' bi' bâ'na sebagai utusan Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aman terlalu syafaat Kanjeng Nabi bagi, amin. Allahumma amin. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè terakhir, karena bâdâ permintaan. Bhânto manè janji bi' kaulâ lakaran. Kaangghuy tangè malem. È lem jam sè katello. Kita kaulâ andi' wiridan tello' dâri pan-bârâmpan ghuru bân pan rèng seppo. Nèka sè pertama dâri embhâdhân kaulâ, Ridwan Khosroji. Abâ' nèka makhsus. Ya, neng lem salah sèttong catet faidana. Karena catet bânnya' tegghu' dân kaulâ. Dâri Abah, dâri Abi, bânnya' ghâgghâr dân kaulâ catetan bân faidah ilmiah. Bahkan sè teppa'na mondhuk, teppa'na lambâ' Kiro Araji, catetan embhâdhân kaulâ Ki Ridwan. Oke. Bânnya' tegghu' dân kaulâ, bânnya' faidah, faidah-faidah ilmiah sè pangghi dân kaulâ. Dan alhamdulillah, setengah tahaddus bin nikmah, èngghi Ki Ridwan lambâ' toman èghâbây kaki tangan Ki Sin Haji. Tèngghina, seppo tèngghina. Ki Sin Haji pottrana Ki Jazuli. Ki Sin Haji sè bânnya' pasantrènna. Tapè bâdâ ponapa mon motos hokom Ki Ridwan? Abana abi dân kaulâ sè èpanggil. Kan Ki Sin Haji bâ' toman adhâbu, "Alèm rèya, engko' bângal mayu ngaddhu bi' ulama se-Indonesia." Masya Allah, beliau pènter dâlem faraid, pènter dâlem hokom fikih. Padahal kitab kènè', kitab sakonè'. Kitab kaulâ, ghi' samangkèn bânnya' neng kamar. Kitab Bambang, Wawan, ghi' sakonè', tapè alèm. Rèng lambâ'. Rèng lambâ' lèbât catetan, lèbât informasi dâri para masyayikh. Padâ bisa andi' kitab bânnya'. Ya, nèka andi' napa, andi' faidah. Pakon maos sebelum tèdung ayat, "Aqimis sholata lidulukis syamsi." Lagi marè catet, bisa èsebbhârraghi bi' admin neng Aziziyah tello', catet lagi. Paghânteng, "Aqimis sholata lidulukis syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anil fajr. Inna qur'anal fajri kana masyhuda." Pèttong kalè sebelum asarèn. Pas kertek. Nèt kaulâ jâgâ kol 3. Kol 3 ongghu lagi. Aku jâgâ ngampa', ngampa' ongghu lagi. Ya, baca pèttong kalè. Jadi sebelum tèdung kan bânnya' dzikir, ya, astagfirullah tello kalè. Bismillah 21, ayat kursi sakalèan, sènga' kerja kalau ayat kursi. Ayat kursi, marè bhâjâng, marè para' tèdung, nèka bâri' ijazah, dhâkaran. Ijazah musalsal hadis, dâ' Kanjeng Nabbhi, ayat kursi, marè bhâjâng, insyaallah lagi ijazah. Nèka sadhâjâ para ghuru dân kaulâ adhâbu, engko' lo' toman adhingkir ayat kursi, marè bhâjâng, bân para' tèdung sakalèan, sejjhek ngèdhing kabhâr. Nah, samangkèn sampèyan ngèdhing kabbhi. Jadi marè bhâjâng jhâ' kaloppaèn ayat kursi sakalèan, para' tèdung sakalèan. Istighfar, ayat kursi, bismillah 21, pas baca nèka. "Aqimis sholata lidulukis syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anil fajr, inna qur'anal fajri kana masyhuda." Pèttong kalè, pas niat, jâgâ kol 6, pas. Tuh. Sè nomer 2, kaulâ èparèngè sareng santrèna, santrèna abana Sayyid. Sè andi' kitab nèka Al-Anwarul Bahiyah. Sèra Habib dâri Ternate, Sulawesi, kèng toman bâdâ è Sorbhâjâ, bi' kaulâ èpangghi, iyâ, tren. Bahkan lambâ' abhâreng bi' po-seppo sabâna, bi' dhi' majhâdhi'. Kèyawan ngaran noro'. Namoè dâ' ka Habib. Habib Bakar bin Salim Al-Attas. Santrèna Sayyid Alawi, santrèna ghuruna Abuya. Kaulâ ampon nemmo ternyata san dâpa' dâ' romana beliau ternyata enga'. Lambâ' teppa'na mondhuk è Mekkah, ampon dâteng dâ' ka Sayyid Muhammad. Ampon mustami'. Mon teppa'na haji ka Mekkah, beliau ampon dâteng dâ' ka, èngghi dâ' ka pangajhârra pottrana ghuruna. Nèka santrèna abana lambâ'. Èngghi. Tapè san la Sayyid andi' majlis, entar dâ' ka majlis pottrana ghuruna ènto. Sering atemmo. Dan ternyata dâpa' kassa jadab. Bân onèng dâ' ka orèng. Alhamdulillah, pertama rombongan bânnya' di sebelah itu. Du motor napa tello motor. Dan kaulâ saat pertama saya salaman, langsung ètegghu' bhâi. "Siapa kakek? Siapa kamu?" Bahasa Indonesia, beliau. "Imam Makhsus." "Jâ' bânnè jiyâ." Èngghi. "Ponakannya Kè Khon." "Jâ' bânnè jiyâ." Èngghi. "Anaknya Makhsus, Makhsus sabâna pondok pesantren sabâna." "Jâ' bânnè jiyâ," tanya kèng ko'. Tao nèng kaulâ andi' kertek. Kaulâ santrèna Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Iyâ, jiyâ bi' engko' sè terro ètanya'aghi ka kakè, toman bâdâ neng Sayyid. Toman ngajhi dâ' ka Abuya. Kala' pulpènna. Kala' pulpènna, pakalowar bukuna. Tolès buku bânnya' èberri' ijazah. Bi' sanadda kabbhi. Dâri hizib, dâri dzikir, dâri wiridan, bân dâri akhlak, bân dâri faidah-faidah ilmiah. Bânnya', bânnya' la. Ini kilo èlatènè, kaulâ latènè kadâ'. Di budina marè tolès, arè engko' ngala' di fulan, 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 dâri fulan, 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 di fulan. Sasèttong nèka sè èberri'. Terro tangèya tengnga malem. Iyâ, sè bâkto sè palèng kalèbâr bi' Allah bâca rèya tello kalè. Engko' ollè dâri Sayyid Alawi Al-Maliki. Dâri Abu Sayyid. Dâri nèka wirid sè nomer duwâ' nèka, ngghi, "Allahumma inni as'aluka aqraba sa'atin ilaik." Allahumma inni, lagi la tolès, paghânteng las. Sabâ' neng akun, karena kaulâ neng akun Aziziyah terro. "Allahumma inni as'aluka aqraba sa'atin ilaik." Ya Allah, dân kaulâ nyo'on dâ' Panjhennengngan palèng semma'na jam dâ' ka Panjhennengngan. Lagi Allah sè nyakin. Mon sampèyan lebbi bhâghus jâgâ kol 2, jâgâ kol 2 bi' Pangèran. Mon sampèyan lebbi bhâghus jâgâ ngampa', jâgâ ngampa' bi' Pangèran. Nèka pasra dâ' Pangèran sè nomer duwâ' nè. Tello kalè, bânnè pètto', tello kalè. "Allahumma inni as'aluka aqraba sa'atin ilaik." Nèka sala sèttong sè èbâghi sareng Habib Abu Bakar bin Salim Al-Attas, murid Sayyid Alawi Al-Maliki. Nèka èberri' dâri Sayyid Alawi, dâri abana Sayyid sè andi' kètab. Dâri abana Sayyid, engko' ollè dâri abana Sayyid Alawi, dâri abana Sayyid Muhammad Sayyid Alawi. Rahimahullahu ta'ala. Nèka sè nomer duwâ'. Bân sè nomer tello', èngghi. Bân terakhir, èngghi sana marè nolès kabbhi, karena padâ andi' parlo kabbhi. Padâ andi' parlo kabbhi. Sana marè nolès, kaulâ lo' sampè', ya, mungkin parlo, ya, lo' sampè' matao parlo èberri'in kaadâ' bi' Habib. Kaulâ kadhibi' laèn, tapè ngèdhing kabbhi laèn. Oke. Wiridan bânnya' èberri', sampè' lèmpèr. Èsebbhut sanad kabbhi, ngantos laèn tamoy. Kaulâ ghi' catetan bi' saè, sampè' awat-towat. Habib Abu Bakar bin Salim Al-Attas. Sè terakhir enga' kaulâ. Ètobi' kaulâ sè enga' paterros tawadhu kakè. Paterros tawadhu, jhâ' bong-sombong, artèna malaèkat terros èlmona manfaat. Nèka sè pesan terakhir sareng beliau. Èsarè polè adâ'. Ngencè pon ka tatangghâna la keliling Habib. Èsarè polè sapa jhâ' adâ'. Tobi' kaulâ sè terakhir, tobi' polè, bi' sè enga'. Paterros tawadhu kakè malè èlmona manfaat, malè terros manfaat èlmona. Kèngèng èlmo. Oke, èlmo. Santrè lo' bisa afungsi èlmona kecuali tawadhu. Dan itu juga ulama polè. Ulama lo' bisa afungsi èlmona. Èkèdhing orèng bânnya', manfaat orèng bânnya' kecuali tawadhu. Lo' bisa. Takabbur adhing iblis. Takabbur adhing iblis. Jhâ' bong-sombong. Ya, ini saya maksud. Sè terakhir nèka dâri sèttong bânnya' neng kitab, Ki Aulia Ma'ruf, dâri sèttong wali, pan-bârâmpan aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ma'ruf Al-Karkhi. Nèka adhâbu, èngghi. Kalabân sanad dâ' Abdullah bin Abbas, sahabat. Allahumma, èngghi, ayqizni fi ahabbis sa'ati ilaik, hatta adzkuraka fatadzkurani, wa as'alaka fatu'tiyani, wa ad'uwaka fatastajiba li, wa astaghfiraka fataghfira li. Nèka. Sakalèyan. Ma'nana, ya Allah, patangè dân kaulâ è lem palèng èkalèbur jhâm dâ' ka Panjhennengngan, Pangèran. Malè dân kaulâ adzikir dâ' Panjhennengngan, Panjhennengngan enga' dâ' dân kaulâ. Malè dân kaulâ sempat mènta dâ' Panjhennengngan, maka èberri' bi' Panjhennengngan. Malè dân kaulâ adu'a ka Panjhennengngan, maka èjâwâb bi' Panjhennengngan. Malè dân kaulâ mangkèn bisa istighfar ka Panjhennengngan, maka Panjhennengngan nyapora dâ' dân kaulâ. Nèka kalabân sanadda para ulama, para masyayikh dâ' ka Ma'ruf Al-Karkhi. Sala sèttong dâri rijalus sufiyah, ahli tasawuf, ahli tarekat, bân beliau andi' sanad dâ' Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas adhâbu, orèng sè maca rèya sakalèyan sabellunna tèdung, maka Allah ngutus malaèkat sè nyaghin khusus dâ' orèng ghellâ'. Mon jâgâ, iyâ la wis torot. Maka abhâjâng wirid èdâmpengè bi' malaèkat. Mon lo' jâgâ, maka malaèkat ghellâ' neng è antarana langngè' bân bhumè. Jâgâ, wah, jâgâ, lo' èjâi, lo' lem jâgâ bi' malaèkat sè jâgâ. La lesso sarè, maka malaèkat ghellâ' su'idat ilas sama. Ma bainas sama'i wal ard. Neng è bâng-abâng, dhâbuna Abdullah bin Abbas. Maka ngolok malaèkat kabbhi. Sè adâ' lakona, sè Pokokna bhâjâng, pokokna wirid, pokokna dzikir, è antara langngè' bân bhumè, bân ghânjhârân ètolès dâ' ka sè tèdung sè lo' jâgâ. Dhâddhi èjâgâi bi' malaèkat, alhamdulillah èbhârengngè malaèkat ibadah. Mon lo' èjâgâi, malaèkat sè ibadahaghi. Itu penting, dzikir sè terakhir. اللهم أيقظني في أحب الساعات إليك حتى أذكرك فتذكرني وأسألك فتعطيني. Oke, وأسألك فتعطيني وأدعوك فتستجيب لي وأستغفرك فتغفر لي. Sekalian. Bân tambahan dhi' dân kaulâ, tabhâligghâ, mon terro lo' tèdungnga. È, toman kaulâ aberri' dâ' ka jemaah haji, terro lo' tèdungnga dâri lebur ibadah Masjidil Haram. Kaulâ bân molè ka romana, soro berri'in tolèsan nèka neng bhântana. Nèka dhi' kèwan, kredit wan jhughân. Ba, ta, alif, shin. Batash. Shin, alif, shin. Syash. Terros kaf, lam, ya, waw, shin. Kalyush. Tao neng iba napa nèka? Terros mim, ro, alif, shin. Marash. Nèka tolès, sabâ' neng bhântal. Lo' kita tèdung. Kaulâ lo' toman nyajhâl, namong jemaah haji nèka nyajhâl, kaulâ tello arè tello malem lo' tèdung. Bân nyabâ' ka bhântal, sehat polè. Nyabâ' ka bhântal, sehat polè. Dhâddhi terros ka Masjidil Haram. Tello arè tello malem, sampè' èsoro bi' lakèna, "Enjâ' buwâng jimat jârèya, kèra-kèra lo' tèdung iku." Sanè buwâng, oke, nèka tergantung orèng sè, namong nèka ghi' Allahu a'lam, secara husnudzon mungkin nèka rumuz, isyarah, ba, ta, alif, karena bâdâ kamus, ya. Bâdâ kamus alif, huruf abjad nèka bi' ulama, mon nèka bâdâ jimat, nèka bâdâ wirid, bâdâ kamus, ya. Ternyata kadhâng arumus dâ' ka bahasa Suryani, bahasa para malaikat. Ba, kadhâng nojjhuwaghi dâ' ka asmana Allah. Alif, ta, dâ' Asmaul Husna kadhâng. Nèka kaulâ lo' onèng maknana. Wela mon lo' onèng dâ' maknana, dhâbuna Ibnu Hajar secara syariat makruh. Tapi kaulâ bisa pan husnudzon, karena kaulâ sè nolès bânnè dukon, kaulâ nuwun saporana. Bânnè dukon, tapi ahli ilmu, para ulama. Jelas kènto secara zahir bâdâ rumus, bâdâ artèna, bâdâ maknana. Mungkin nyamana malaikat, mungkin nyamana dâri ilham-ilham sè èparèng Allah dâ' para ulama. Ba, ta, alif, shin. Batash. Ta' onèng dâ' mennang nèka kaulâ sampè' kabâcaan kaulâ lo' onèng, la tolès bâ'in. Batash, syash, shin, alif, shin. Syash. Oke, kalyush, kalyush, kaf, lam, ya, waw, shin. Oke, terros marash, mim, ro, alif, shin. Tolès, sabâ' è bhântal. Ya, kalau bisa tèdung. Hadza, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatihah.